Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to all November-born celebrants. Yay! Happy birthday to everyone. Baragsakan kami nga makita kayo nga nasa lunat kada ti panang selebraryo iti panagkasangayo. Ipaaymi ti pananggyaman kani Apo Dios. Iti baligi nga adda kada kayo kasapay nga dagiti sumarsaruno manen nga taw-tawen ti panagbiagyo. Nabaligyan kadi ken adda manen dagiti benbendisyon nga maawat yo iti sumaganad man nga taw-tawen ti panagbiagyo. Happy birthday once again. Ket sapay nga enjoy kayo iti dito nga panagkasangayo. Ket regards to everyone, happy birthday! Happy birthday! Oy, happy birthday, Manang Esther! Kumusta kan? Nadamag ko nga pimintas tako dilmon. Talagamat nga pimintas man tay kabsat ko nga ay atak unay. Happy birthday! Maragsakan addakan nga nasalunat ket amok nga awan ti sabali nga pangipaayan ti panagyaman no dinhi Apo Dios isu nga man nakabalin unay nga nangagas ken ka tapno adda ka manen nga salunat sireregta makilangin-langin kadagiti kaabsat isu nga nagawid no mampainja nakaawid nga babaan dayto nga video magritan ka iti birthday. Happy birthday! I love you, Manang Esther! Hey, happy birthday, Manang Labing, the main celebrant. Agyamanak iti Apo ta nakaawid ka ket celebraram ti birthday dita. Happy birthday, enjoy your birthday with all our loved ones. Sapay ta ti Apo isu ti nananay nga mangipaay ti bendisyon kada kayo. 80 years old. Wow. Adu nga taw-tawen apagyamanan ken ni Apo Dios. Stamiten Mananglo, happy birthday! Talaga nga sikati nakaawat ti kadadakkelan nga award, 84 years. Paragsakanak nga ti inauna nga kabsat ket nadanon na ti kasta nga tawen. Kastameten ken ni Manong Jim, happy birthday! Happy birthday! Gyamanak ta nakaawid ka, inagasan na ka ni Apo Dios na salunat ka nga nakaawid. Kadigitay pay kakabsat nga birthday. Manang Pining, Manang Maying, happy birthday! Dagitayhan nga November porn, Manang Lydia, uy. Stamatan kani Manong Darmo, datay salat na isupsupadi nga han nga November born. Uray kasta, pagyamanan tay ti Apo ta, datay yung agkakabsat ket at datay ngagmaymaysa, ken agiin nayat. God bless you all. Enjoy your birthday, enjoy your fellowship, enjoy your get together as a family. Sapay ta ti Apo tinay nga mang bendisyon kada kayo. God bless you. Again, happy birthday!